Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag, kan agtal na kayon. Tairogi tayon, ti sarsarita tayo ana pauluan. Ti arapaap ni uwak. Natal na ti panagbiag da uwak. Ijay tuktok ti dakkel abato iti adayo akabakiran. Ditoy anam-am muna tinasinged agayem na ani uwako. Inaldaw nga agtaytayabda iti aglawlaw ti kabakiran. Naragsakdan iti kastoy nga ar-aramiden da iti inaldaw. Agingga iti maysa nga aldaw adda nadlaw ni uwak. Ket uwak, agawitan, delikado dito'y alugar. Saan tapay nga gawin? Kaya't ko dito'y alugar, nagado ti tao. Amom ka di, noan niya ti awag da dito'y alugar. Anya da ito'y uwako. Na ito'y ti awagan da aparke. Dito'y mo ang makita dagiti agay ayam nga ubing. Nagado o. Dito'y da nga umay agpaspasyar. Apay nga rod nga itatala nga imay dito'y. Nabayagan nga amok da ito'y alugar. Ngamjakla ang imbagbagakan ka, taamok anapaggad. Anya anapagad nga ibagbagap. Uwak, sa dino ti papanam. Mapaanak ijay. Ijay nagado ti aglalangoy. Ako raw. Agsubli ka, uwak. Isuda kita, dagiti awagan da aswan. Naimbag amalam yo gagayam. O na yan, anak ngisit abilit. Anat klase day tabilit. Aywan. Kita ba? Kas na kang isip kirami. Ita kayo kadilaang anak akita itikas kanya. Wan, anat klase abilit. Siya ni uwak. Saan ka di? Apod no ti bagbagada. Ano kasano kang isip ti kulor mo? Kat isumet kang isip ti galad mo. Ha? Kasta ka di ti pampanonotan nyo. Sabay ko ma, tasaan ka akasta? Saan? Nasingpot ang aklase ti bilit. Oray no nang isit ti kolor ko. Man nakigayamak. Kasta ka di. Imasidagak kada kayo. Tamagusto kunay ti koloryo. Nakaporporaw kayo. Kastoy kami talaga. Apay ngay akasta ti koloryo. Tayta, tisaan mi amasong batan, uwak. Oray da kami, saan mi matgaam mo, no apay akas to iti kolor mi. Uwak, agawitan. Oray day takadwana. Nangisit matla ang ti kolor na. Amin tansa, nang isip ti kulor na. Nakabot-butang. Agawitan, uwak. Nakababain unay ditoy. Saan mo nga ibagbaga? Anapantay ti ayan dagiti tattao uwako. Kasano, muagda-magda, no apay anamalamanta anagpaspasyar. Ibaga anapantay ti adayo apasat ti kabakiran. Sige, ibagak dayta. Ngam ikarimat nga rod, asaan kan nga agsubli ijay ayan dagiti tattao. Anya, Saan taarumbang amapan ijay, wak, dagiti kas kadata. Rumbang nga agnaadlaeng dito'y kabakiran. Sige, agtayab tapay. Adayupay, ti papananta. Apay anarabian kayo. kwa ngamin, tatang mga uwak. Napan kami iti adayo apasat ti kabakiran. Kunaklakit dino sa dino tinapanan niyo. Saan? Tatang mga uwak. Aganat kayo. Saan kay amapan iti ayan dagiti adu atat tao. Taapay mat. Delikado. No makita da kayo dagiti tattao.
amangan no tiliwen da kayo. Kasta ka di. Isong agigat mabalin ketliklikan nyo tagturong ijay ayan titattao. Adaman damagat. Tatang mga uwak. Anya dayta, Apay anang isit ti kolor tayo. Edento taparaw mo ti kolor daswan. iso tinakay parswaan tayo. Saan ka di amabalin? Ngagpapada tayo iti kolor. Saan? Mabigbig ti klase tayo, babaan iti kulor tayo. Kaya't ko kumamot tiyagbalin apuraw. Akas kadaswan. Ang apay anaambuam apo raw ti kulor daswan. Ha? Saat kan ngaglipak, amok anapan kayo iti ayan dagiti tattao. Iti awagan da iti parke. Apaya nagdumog ka, wak. Pudno ka di ti atap ko. Wan. Kat sadyay ko discover ti kolor dagiti daduma at tumatayam. Kat nagarapa-apak. Ngagbalin ak kumamot apuraw akas kadakwada. Rapaap mo nga agbalin apuraw ti kulor mo. Dakas ka di ti agarapaap uwako. Saan adakas ti agarapaap? Ngamnasken ajay posible ang mapasamak ti arapaapem. Imposible ka di ti arapaap ko. Talaga nga imposible. Saan ang mapasamak dayta? Anya. Agnanayunen akastoy ti kulor tayo. Uwak. Uray anyapay ti aramidem. Saanen ang mabaliwan pay. Saan apod no dayta nga ibagbagam? Uwak. Saan nakamamatikan ka? Pakpakapso tamlaang di pa kinakam ko. Saan nakamamati? Nasakit sa talaga tinakam kanyak ni Uwak. Apay kuma. Kinunak ngamin kankwana nga imposible ang matungpal ti arapaap na nga agbalin apuraw ti kulor na. No apay ngamin ana panunot na ti kasjay. Bay amon. Mamiris nanto abindot tinagbalin nga arapaap na. No siyak. Kontento akon iti kulor ko anangisit. Uray siya. Yakun arapaapan ang masukatan pa iti kulor ko. Apay atim mayab nga imadayo ni Uwak. Sa dino nga tati papanan na. Nabanlog ako nagtay-tayaba. Agyan na naakpay dito'y tok-tok tinakal abalay. Ops. Kunak nubidot tinangidiswak iti saka. Padagayam kadwak dito'y tok-tok ti balay. Siyak ni Uwak. Am-amukan. Kas ano nga am-amunak? Idinto ta italaang anagkita ta. Adan edad ko. Kabisadok dagiti amin na klase ti tumatayab. Am-amuka. Gapo iti kolor mo. Kasta ka di. Apay nga da ka dito'y. Saan ka di arumbang ngay kapakiran tayan mo? At dalaang kayat ko apapanan. Kasta ka di. Amok nga ijay adayo akapakiran ti pagnanadan nyo. Tangay na tangan kan ako nam. Damagak man kan ka. Mabalin ka di pa'y amasukatan ti kolor ko. Apay akayat mo amasukatan. Nagmayat day ta kolor mo. Nagsilang anangisit day tadot-dot kan payak mo. Diyak kayat ay to'y kolor ko. Ngamin, pampanunutan da, anangisit mo ti ugali. Bay amlaang idangag panunot iti kasta. Apay, umapal ka kadi iti kolor dagiti dadduma. Wan nga ron, kayat ko ti agbalin apuraw. Akas iti kolor dagiti swan. Ngam, amumat siguro saan amabalin nga agbalin apuraw ti kolor mo. Nangisit ti nakaiparswaam. Kat agnanayon moten anangisit ti kolor mo.
Naskan nga aglalangoy tayo. Tapno umado dagiti tao nga umay mangbuya kada tayo. Makaumamagtante kastoy. Anya ngay nga ron. Talaga kastoy tinakaiparsuaan tayo. Buyaan na tayo dagiti tao. Adda akmanan. Tinangisit abili. Sino ka itayan? Siya ni uwak. Imbag ka pa'y uwak. Tanawaya kang agtayab-tayab. Uray sa di naman tikayat mo apapanan. Da kami. Dito'y kami latan. Agmalmalam nga aglanglangoy kami. Ano saan kami ngaglangoy? Kat awan tayo may agbuya. Anya. Kaya't may kumati makataya bakas kan ka. Tagpasyar kami mat kadagiti na pipintas alog lugar. Saan dak napalan? Tada kayo ti apalak unay. Anya? Apalan da kami. Apay. Gapo iti koloryo. Kastati kayat ko pagbalinan. Anya? Siguro, iso apo raw ti koloryo. Gapo ta kanayon kayo nga adda di tadanom. Siguro No kanayon akmat nga tayo di danom. Agbalin nga tamot apo raw ti kolor ko. Nasken ama biro kanta ni uwak. Sa dino nga ta, tinapanan na. Santa sumardeng biro kanta. Amangan mat, nunapan ijay parke, anapanan mi idi. Wan anya. Surutan ta ijay. Sige, surutan ta. Anya ti pampanunutam nga aramidan uwak. Kaya't ko ti aglangoy dito'y akarayan. Napagganti danom day ta akarayan. Delikado ti kasken ka. Asaan nang ammo ti aglangoy. Barang agbaliw ti kolor ko. Nagdikusak dito'y akas kadaswan. Saan mo nga aramidan ti adda di ta panunot mo? Saan dak ko malaptan? Saan ka atumpuak uwak? Para iti arapaap ko daytoy. Timbakan ni uwak. Saan ka makalangoy? Saan ka matulungan uwak? Tadyak ka mo taglangoy. Arayatin nyo ni uwak. Arayatin nyo. Adag pukpukaw ijay abanda. Asit ganta. Malmal mesen ni uwak. Kasano nga ta matulungan ta ti anak ko. Anya ti aramidon ta. Agawid kami ni Tuktok ti kabakiran. Adi may kadwa ni uwak. Makipaglading itak itinapasamakan ko na. No kumatadim nga kada kami. Saan ko manapasamakan ko na ti kasjay. Binagbaga akmat ni uwak. Ngam din akmat dinengag. Di tayo nagkurangan ng bagbagakan ko na. Nagyamanakan ka gayam akalapati. Tabi nagbagaam ni uwak. Inaramid ko laang tirumbang. Ayanod kayam ni Wak. Kat saan dan anasarakan pa'y. Taasi man. Wen nga rod. Ipagarup na siguro. Apo mo raw ti kolor na. Numabasa iti danom. Akas ka na tayo. Di na lang mo. Nga mas apalan tayo. Tama ka tayo. Biti tangatang. Wen nga rod no nakontento la kuma iti nakaiparsuaan na. Saan kumakas siya iti napasamakan ko na. Umay kagid din. Aglangoy tamanan. Sige. Tapno umay dagiti tattawa mang buya kadata. Gapo iti arapaap ni uwak nga agbalin apuraw ti kolor na. Saan adimngeg iti pamagbaga ket timpuak latta iti karayan. Ket nayanod. Nga isumeten tinakatayan na. Bueno bing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo. Nga insurat ni Elena Nodo. Iti direksyon Mary Jane Castro.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.